Nyob zoo, ntawm no yog peb lub tshav pob nyob rau peb lub zos Kiuj Npuas. Muaj cov ntxhais zoo nkauj coob leej, leej twg xav tuaj nrhiav nyab los yog tuaj xaiv cov hluas nkauj no ua nyab tuaj xaiv tau na, nyob rau peb lub zos Kiuj Npuas. Ib xyoos muaj ib zaug yog peb lub tsiab peb caug. Xyoo no pom tau tias lawv kuj muaj ib lub tshav nyob rau ntawm no uas zoo kawg li rau peb tau tuaj pov pob si kev lom zem pub rau peb cov ntxhais cov tub. Ua tsaug rau cov uas tau nrog peb saib thiab. Yog leej twg nyiam no tuaj xaiv vauv xaiv nyab nyob rau ntawm peb zos no tau na. Ok, ua tsaug.